Ah, ou sé ki, ou ? François, moin. François, ou abit Saint-Pierre ? Bois d'Olive. Bois d'Olive. Ouais. Hein, é ou ékri dé troi morso, alor ? Oui. Hein, kèl morso konmsa ou la ékri ? In ti morso, in pé tout, alor. In pé tout ? Ouais. Hein, dan séga mèm ? Séga, balad. Voilà. Balad, ou, hein, plito, hein. Ouais. Hein, ou di amoin konmsa, ou shant in ti pé konm bann Nousa Nousa Va, é tousa, alor. Hein, ouais, ouais, ouais. Par kont, ou na dé morso, mé ou la poin la mizik dési. Voilà. Hein, ou la zamé shanté dan in konsèr, dan in trik konmsa, alor ? Zamé. Zamé, alor ? Non. Hein ? Mé kosa la ariv aou pou ékri la mizik konmsa, alor ? Konmsa, asiz konmsa, mi ékout in pé. Hein. Mi asiz in pé koté la mèr. Ou asiz koté la mèr ? Ben. Hein. Mi éséy rod in pé dé troi ti morso konmsa, a la tèt konmsa. Hein, hein. Ben. Mé apré, ou zoué in instriman, ou zoué djembé, ou zoué la bas ? In ti pé djembé, in ti pé la batri. Hein. Ouais. In ti pé la bas osi, di moin. In ti pé, ben. Hein, gitar, non ? Gitar, non. Gitar, non. Fo éséyé. Hein. Bon. Ouais. É bann morso fine ékri la, la poin la mizik dési, hein ? Non. É la, ou shèrsh kèlkin pou fé la mizik pou ou. Voilà. Hein, ben, i fo sa rod in studio de mizik, la, alor. Voilà. Hein, ou vé anrozistré, ou la ? Ben, éséyé. La fine ariv lèr. Ben. Fine ariv tan, la. Ah oui. Hein. Ah bon. Ou la di amoin konmsa, ou sa fé in ti morso pou moin, pou mont amoin in ti pé kosa. É kosa ou gingn shanté konmsa. Ben, mi éséy. Éséy in ti kou, hein ? Ouais, sé bon, mi shant pa tout la, ziska si la fin. Non, anfin, in ti morso solman. Oté granmèr, mi mazine aou oté. Sak foi lané i vien komansé. Ou lé pi la, sa mi koné. Ou la parti, sa mi koné. Mé dan mon kèr, ou lé touzour la, granmèr. Kan moin lété pti, ou té di amoin, mon zanfan, i fo ékout momon avèk papa. Ozordi, kan moin lé gran, mi mazine in pé tousala. A mi di konmsa, granmèr lavé rézon, wayo. Ah, dakor. Sé in bon ti balad, sa. I gingn mèt in bon ti lanbians séga dèrièr sa. Si, fo rod in moun gingn mèt in bon mélodi dési. Ah, ben la, konm i mèt aou dan télé, la, tout moun va trouvé, rapèl aou, la. Lé bon. Ben, hein, apré, ma donn aou lé bann non, bann demoun lé bon pou alé oir, alor. Lé bon. Hein, remèrsi aou bien. É la, kosa ou sa fé ankor dot, la, ou sa ékri ankor dot, la, ou di amoin, ou na troi morso ékri konmsa, mé ou na dot ou vé ékri konmsa ? Oui. Hein. Na in ot ti morso isi, sé mèm sa, dé ti kouplé pou ou. Ah, ben, sé dé ti kouplé pou moin, na gard in ti kou, la. Gran matin, kan mi lèv oté, mi sof mon kafé. Apré, mi rogard dan sièl, si néna solèy. Mi atrap mon bèrtèl oté avèk mon gran kouto. Mi désann anba laba pou moin éséy gingn mon zourné, wayo. Lapré-midi, kan mi ariv dan mon lakaz, mon madam sof mon kafé. Apré, kan moin pou dormi, gran matin, kan mi lèv, i fo mi rokomans oté. Ah la la, sa sé bann morso lé gayar, sa, bann morso la. Ah. Mé kisa té inspir aou konmsa, donk, ziska kan, non, pa ziska kan, mé Ousa nou sava ? Non, mi té asiz, Ousa nou sava, mi yèm ali bien, moin. Hein. Solman mi té asiz in pé, mi éséy shant in pé, oir si mi gingn. Hein. Ouais. Ah bon, alor, ben, ou gingn shanté, alor. Mé rienk dopi la, ou komans shanté, oubien avan, lonpi lontan ? Ah, na lontan, ma ékri bann morso, épi an 89, 80. Ah bon ? Ouais. Donk, na dé zané ou néna bann morso konmsa, ou la zamé mèt la mizik dèrièr. Non. Mé ou té shant rienk pou ou tousèl konmsa, alor ? Voilà. Hein, dakor. É dé morso ékri konmsa, ou di amoin, ou na troi. Ah, non, non, dé, troi. Hein, ben, le troizièm, sé koi ? 14. Ah, moin 14 ? Ah oui. É ben, é tousa lé ékri si in morso papié ? Ouais. Hein, lé la. La, oui, lé la. La, la fine ariv lèr pou alé shant in pé, lèstèr. Voilà. Hein, ben bon, la proshèn foi, nou shant in ti pé an studio shé nou, dirèkteman, alor. Lé bon. Hein ? Si ou invit amoin. Ah, mi invit aou, moin. Vien fé in tour. Hein, dakor, alor, lé bon, alor. Bon. Nou lé isi mèm Saint-Pierre, la. La, nou lé si Bois d'Olive, nou lé si Bois d'Olive, nou, la, hein. Ouais. Mani oir aou in ti kou, parske ou di amoin konmsa, ou shant, oui, hein. É donk, ou lans in apèl osi a in prodiktèr oubien in studio d'anrozistreman, si i vé kontakt aou, i pé. Voilà. Hein, koman i fé pou kontakt aou la ? Si la fo téléfone amoin, sé momon mèm. Hein. Bon. Parske ou abit a koté de momon, té la mèm, ou ? Voilà. Hein, ou na in niméro de téléfone oubien ? Niméro momon. Ben, donn out niméro la. 02 62 49 76 17. Ah, lé bon alor, hein. Sa niméro de momon sa, hein ? Voilà. Ah, Andrea. Bon. Hein ? Momon i apèl Andrea. Voilà, nou fé ali in ti koukou. Lé bon. Hein, ou momon i gard Kanal Austral ? Si, i gard in pé, ba. I gard in pé, li, alor ? Oui. Hein, ben, lé bon, alor, OK, alor, ben, nou artrouv in proshèn foi, alor, hein. Lé bon. Ouais, é na dot morso sa ékri la, la ? Si, 14 morso, sa ékri ankor. Dan tout la, non ? Mi fine éséy ékri in not, mé pankor trouv tout la fin. Pankor trouv tout la fin ? Non. É i fé koman, lo morso ? Mé té pou asiz dosou la limièr. Ma la lèv la tèt la-o, ma la vi dan sièl zétoil i briy. Mé anou dési la tèr, nou lé pa parèy. Nou viv dan la èn, la zalouzi, la potié anou. Nou koné pi kosa fo fé oté. Ah, dakor, alor. Bon, bin, lé bon, alor. Nou artrouv, in ? Lé bon. Koman ou di amoin ou apèl ? François. François, alor. Lé bon, François. Nou artrouv, alor, in ? Nou la fé in ti kozé ansanm, nou, la. Lé bon, mèrsi bien. Lémision i apèl In ti kozé. Lé bon. Lé bon. Alé, nou artrouv. Alé, bye. Bye.